se najbaršunastijega izgleda. I moje kuglice su gotove. Hej, jeste možda primijetili ovogodišnji trend baršunastih kuglica koji je preplavio sve društvene mreže? Ja sigurno jesam jer sam preoživljena u Božić. Međutim, u ovom videu vam donosim istinu iza tog trenda. Nije sve tako jednostavno kao što se čini. To jest, vrlo je jednostavno, ali videa koja su plasirana na internetu daju toliko kratku i nesadržajnu informaciju da sam od 14 različitih verzija spojila neku svoju koja mi je teoretski uspjela. Pa krenimo. Izradit ćemo danas baršunaste kuglice prema inspiraciji. Koristit ćemo brašno i boju. Jednostavno ćemo bojati kuglice koje imamo kući, koje su nam viška ili koje nam ne pašu od prošle godine, pa umjesto da ih bacimo ćemo ih reciklirati, umjesto da kupimo nove ćemo ih pokušati oživiti. Obojat ćemo ih akrilnim bojama i odmah dok su svježe uvaljati u brašno i voila, to je vrlo jednostavno. Bar bi trebalo biti, pa počekajte do kraja videa da vidite sve moguće varijante i greške koje smo napravili usput. Malo smeđe da mi ta crvena ne bude onako skroz preintenzivna. Olovka nam je poslužila da šta lakše nam bude bojat kuglice. Ću drugi pijat usut brašno i na svježe obojanu kuglicu ću uvaljat ili posut brašnom. Mokro se uvalja u brašno, da se odmah brašno zalijepi za njih. Tararara, vidiš? Ja sam sebi brzo. Ova bi mogla ispast bolje nego ona prošla. Vidiš? Aj, probaj. Biće ti možda pre tvrdo. Čekaj, evo ti sad posipaj, aj. Pospi, a ja idem staviti ovu sušit. Ja ću sada staviti malo brašna u bijelu boju. Biti pošta bi bilo bolje. Gustina staviti malo u bijelu boju. Neće ti ništa, to će samo gušće. Rogač brašno ima malo tamniju boju jer je rogač taman. Pa ćemo pokušati napraviti zemljane kuglice. To ćemo brašno staviti jer to imamo doma. Ovo bi moglo skroz dobro izgleda. Ko neki pijesak. Totalno izgleda kao pijesak, da? Ali ne miriše kao pijesak. A ovo miriše na rogača. Ajde, ovo miriše rogača. Voliš? Ne volim. Ćeš preživjeti? A valjda. Ovo bojanje. Oči. Aj. Moja pomagačica Amelie ne može podnijeti miris rogača. Mislim da je to kakao. Pa možeš ti... mogli bi kakao. Tamo zemljane tonove. Ti mi oni za skidanje. Čekaj, ti to stvarno si samo inicijativno umočila u rogač. Ne mogu vjerovati, čekaj. Znači, Amelie je dobila super ideju. Kaže, zašto ne bi stavili onda u čokoladu pa da budu skroz smeđe? Toing. Tvoja ruka veća. Nemamo pojma nijedna kako se to radi, ali dobro, probali smo. Ja znam. Ovako. Aha, okej. Uglavnom, stavit ćemo čokoladu u jednu. U biti pomiješat ću rogač i čokoladu jer je čokolada dosta praškasta, a rogač je dosta onako pješčanog sastava, pa će se bolje ostati na kuglici. Izbila sam te iz kadra. Ne. Imamo novi ton. Čokolada. Jagode i čokolada. Možda bolje da ljudi slušaju naše pjevanje.
Negdje gdje se boja nije dovoljno uhvatila, slobodno prstima ili žličicom utapkajte i opet stresite. Vidimo, Anja. Najšam večer. Ja. Ja ću pikao. Onda ćeš i raditi. Baš mi te lipo gledat. Ne zabravimo se. Kuglice na sušenju. Kuglice na sušenju. Znači sušilo je pa služilo. Jučer smo bili u Tedija i jedine vrpce koje smo pronašli su ove. Htjela sam skroz uske, ono doslovno na pola uske baršunaste, ali nismo ih pronašli. Pa ćemo se zadovoljiti sa ovima. Zaista mi se ne sviđa kako ova široka vrpca izgleda. Pa ću je probati prerezati jer stvarno nigdje nisam vidjela skroz usku baršunastu vrpcu u iti jednoj boji. Mislila sam da je ovo dovoljno usko, ali zaista nije. I izgleda jako nezgrapno. Ja sam prezadovoljna kako su nam ispale baršunaste kuglice. Pogotovo ove slučajne koje su uopće nisu bile planirane. Planirala sam samo napraviti kuglice od brašna. Ove slučajne od čokolade, to je kakao i rogač, su mi ispale preslatke. Međutim, ove sa brašnom totalno nisam zadovoljna i onda sam pogledala još dodatnih videa i shvatila da sam odabrala krivi postupak. Ajmo malo pričati o greškama koje smo napravili u procesu. Nisu to greške, mi smo se zabavljale, ali prva greška. Pomiješale smo u brašno pijesak, onaj ukrasni, čija je granulacija velika i napravilo na nje teksturu površine kao da je to nekakav, ne znam, mjesec. Druga greška koju smo napravile je što smo pokušale kistom skinuti višak boje odmah jučer nakon bojanja. Trebalo je sačekati 24 sata da se boja osuši, da bi se to brašno adekvatno i lijepo prilijepilo, ravnomjerno i onda da mi zapravo... I treća greška, to jest greška na našoj slučajnoj usputnoj kuglici, ali evo, ovu smo kuglicu obojali samo akrilnom bojom, pomiješanom sa malo brašna, kao da dobije gušću teksturu i ne znam ja šta. Danas ću je ponoviti postupak sa još jedan sloj boje i gustina, možda promijenim nijansu, možda ne, ali ću dobiti onda zapravo pravu baršunastu strukturu i ova je kuglica zapravo najbaršunastija od svih. S obzirom da su korištene boje akrilne, probat ću ih oprat s vodom, pa idemo probati. Za početak ću samo skinuti brašno s njih i onda ću miješati novi sloj boje sa gustinom da vidim kako će mi onda nova tekstura ispast. I moje kuglice su gotove, više manje. Svakako ću pokušati danas obojati još jednom ove roze kuglice. Sa ovim bež i smeđima sam stvarno iznimno zadovoljna, ali osim nje ću pokušati postići još jednu bordo kuglicu, isto znači sa tehnikom da pomiješam gustin u običnu akrilnu boju bez da posipava nikakav prah. Navodno bi trebalo opet postići se baršunasti efekt, pa evo to će nam biti druga verzija samog baršuna. Idem sakititi.
I to bi bilo sve od našeg božićnog kamina. Nadam se da vam je jasno da on nije finalna verzija kamina. Ovo je samo predblagdanska, nekako mi još definitivno nije prirodno da mi je kamin prekićen sa 100 čičkarija, ali svakako možete očekivati tonu kića jer to volim šta ću. Od prevelike želje za Božićan cijelu godinu izgorim i onda natrubim tu 3 tone svega, da ništa se, da ne možeš obrisati prašinu. Malo sam samo ubrala grana zelenila i vjerojatno ću do Božića sve to zazeleniti, staviti adventski kalendar i to vam isto također mogu snimiti adventski kalendar. Planiram svakako možda napraviti još jedan, pa bi to mogao biti zaseban YouTube video. Ali ove sam kuglice s kojima sam stvarno na kraju prezadovoljna stavila u zdjelicu. Najviše iz razloga što bi moji hahari to potencijalno mogli pobacati po kući, a onda bi bilo svega, a i žao mi je da se polupaju do Božića. Baš sam zadovoljna sa svima, a najviše sam u konačnici zadovoljna sa ovom tehnikom samo pomiješane boje i gustina. To mi je za sad, evo, pokazalo se najbaršunastije ga izgleda i najjednostavnije za napraviti, čak se i brzo suši, tako da savjetovala bi vas da napravite to i plus toga to možete napraviti onda u bilo kojem tonu i podtonu kojeg želite i koji vam paše na vaš bol. Nadam se da ste uživali u videu i da ćete me možda zapratiti, kliknite taj neki subscribe tamo, možda u životu postane youtuberka. Vidimo se!